Bon bini un bia mas serka Goriaka. Chung Moy a nase na China. Ku ocho luna el a bai biba na Kòrsou. Einan el a krese i studia. Aktualmente e ta biba na Brooklyn, New York. E ta traha den un banko i e ta studia International Criminal Justice. Na New York, ku ta e episentro di e pandemia aki, tin hopi hende indokumentá i tambe hendenan di ménos rekurso ta muri sea riba kaya òf na kas. Outoridatnan ta djis pensa ku kisas e kasonan aki ta relashoná ku Covid 19, pero nan no ta sigur, pues ta difísil pa nan registrá esakinan den estadístikanan. Akinan e e lockdown no ta hopi erg manera otro partinan di mundu. Ami ta traha na un banko, mi ta nos banko tambe ta habrí, aunke no habrí manera antes, nos ta habrí drive thru, pero nos ainda nos ta duna basta servisio via di drive thru. Mi no tin miedu, pero ora mi sali for kas, mi tin mi mankapia si. Ni maske mi bai e supermarket djis eyfo, mi tin mi mankapia, mi tin gloves stubia bisti. Nos ta nos tur ta purba di sigui e reglanan ku gobièrnu ta stipulá. Kon busnan ta ta manehá pa sigui ken ta sigui kiko? Kon e kos ta bai? Bo sa, akinan hopi hende ta, nos ta hasi lo, tin hende ta gusta hasi lokual ku nan ke, pero mayoria hende na New York si ta sigui e orden di di gobièrnu. Tin hende ta subi kaya protestá tambe ku lokual ku nan no ta haña ta eens pasobra nan ta haña ku e businessnan mester habri bèk, pero tòg tin hopi hende ku tin miedu, nan ta kon keda kas, nan no ta sali. E asuntu di bai supermarket ku bo a kabi menshoná awor, bosnan tin tur kos den supermarket òf tin skarsedat di di sierto produktonan? I e preisnan a keda meskos? Tur kos tin. Merka, e kos bon di merka ta ku nos ta produsí nos mes kuminda, hopi hopi kuminda nos ta produsí di nos mes, hopi paper products tambe, manera Papel lo wc, Eigenlijk nos ta produci hopi papel, dus nos ta produci hopi cos di papel. Dus scarsedad no tin, e unico problema ta si cu dor cu hopi hende ta hoard cos, tin dia bo ta bay supermarket, no tin e momento cu bo cu bo kere, pero laga bisa si bo bin bek mañan nan tine pasobra nan no ta tin tempo pa stock, nan no ta e hendenan cu ta traha na supermarket no ta stock suficiente liye. E prijsnan eigenlijk a keda mesun kos pero nan ta karu tòg den sentido di promé ku covid tur siman mi tabata haña ganga riba sierto produktonan. Awor aki mi no ta ni haña e kòrting einan mas. Abo ta traha na un banko manera bo a bisa i bo ta studia. Bo ta den servisio permanente di e banko òf bo ta riba kontrakt basis? I bo estudio, kon ta bai ku bo lèsnan? Mi ta traha, mi mi tin un kontrakt di 20 ora so pa siman. Mi ta Part time, mi mi no a perde mi trabou, nan ta paga mi mi 20 oranan pero nan ta pone mi pa nan ta pone mi traha menos. Parti di skol tur kos a bai online, skol ta sigui normal, mi tin ku sigui entrega tur mi kosnan na loga di entrega nan serka juffrouw mi ta entrega nan online. Mi a repará pa e next semester mi skol no ta no ta offer klasnan ku ta on campus mas, tur kos a bai online. E motibu dikon mi a Mi mi kier a bai skol pasobra e skol aki mi por a kis pa bai online, henter a kurso mi por a kis pa hasi online, mi por a kis pa hasi na campus. On campus e ta duna mi un motivashon aunke e ta dura mi dos ora pa mi yega skol, e ta duna mi motivashon pa bai skol, esei ta mi style. Awor aki ku mi ta hasi tur kos online tin bia na kas bo no ta haña e motivashon pa hasi tur e huiswerknan ku bo ta supos di hasi pa e siman ei. E ta un tiki duru pa mi. Mi tin ku siña traha kuné, pero esaki ta e new reality. Dus mi no tin keuze, nos no tin keuze. Na trabou tambe kosnan ta otro. Antes bo ta bo ta siña bo ta siña papia ku hende, di ta mas friendly, nan ta serka di bo. Awor aki tur kos ta manera, ey, keda un distansia, ora tin mal komprondementu e ta bira mas erg, mas fásil si bo no por manera kalma e hende dor di bo sa being friendly. Awor aki dor ku bo tin e mask, bo tin gloves, manera e hende yega serka bo, bo ta sinti ku tin un tin un tin un distan letterlijk un distansia entre bosan dos anto bo no ta konfia, bo sa e nan ta konta nan sèn mas mas dos bia, bo tin sigur ku bo sa bo konta bon, kosnan asina dus e ta e ta diferente. Souiso New York ta e epicenter di e e E pandemia. Ke men di ku mi sa ku nos lo ta e lastu state pa open up back. Awor aki mes nan ta bisa ku Si dia nan open back up mes, tur restaurant su capacity tin ku bai na mitar. Ke men si antes e restaurant tin 20 mesa, ta 10 mesa so ta bai tin. New York tin hopi pobresa. Kon nan ta manehá e situashon awor aki? E ta duru pa nan, e ta duru pa nan pasobra aunke gobièrnu a saka un stimulus package ku bijvoorbeeld kada hende, kada amerikano òf hende nan ku tin un social security number ku ta paga belasting, ku a paga belasting aña pasá, tur hende ta haña mil, tur hende a haña $1200 pa yuda ku e situashon. Tin hopi hende por tuma unemployment, ke men di manera onderstand, si bo tabata paga belasting antes. Awor aki e hendenan ku ta indokumentá no ta haña niun di e benefits, e benefits di gobièrnu, dus nan ta haña nan tin ku bai traha. Anto ni maske tur hende tin gana, bo tin gana di keda kas, pero bo tin ku bai traha pasobra mane si bo stòp di traha, bo no tin inkomen, anto bo tin ku sigui paga huur, bo tin ku sigui, bo tin ku kome. Nan ta esnan ku ta wòrdu afektá mas tantu. Antes, riba un dia bo ta haña ku riba kaya ta muri 20 pa 25 hende average, hendenan ku ta muri no na hospital, anto nan no sa dikon nan a muri, hendenan ku ta muri na kas. Awor aki ku e COVID tin pa dia 275 hende ta muri riba kaya ku nos no sa pakiko, pasobra ora ku hende a muri na kas kaba, nan no ta bai test nan ku nan tin e COVID, anto nan ta pensa ku ta COVID related, pero nan no tin sigur, dus nan no sa kon nan ta pone den e statistics. Esei e hendenan indokumentá ta parti grandi di e hendenan ei ku ta muri na kas òf riba kaya. Despues di tur e situashon aki, New York lo bai bira un siudat aún mas peligroso. Sí, ta bèrdat. Nos ta bisa ku nos ta New York tough, tur kos nos ta purba di haña un manera around it. Pa bo por ban bisa sobreviví i make it, bo mester ta gewoon, bo mester ta flexible. Bo mester ta flexible anto aseptá ku e futuro ta bai ta diferente, anto bo ta bai make it. Bo ke manda un saludo pa bo hendenan? Ok. Hi, tur hende na Kòrsou. Mi ta laf, pero tur kos ta bon. Ningun situashon no ta permanente, tur kos ta kambia i klaro, kambio hopi bia ta kambia ken abo ta. Ban sigui mantené distansia, keda paden, danki ku b'a mira nos atrobe i laga nos bisa te un otro okashon. Un abraso.